Awor e refineria, kico esaki kiermen? Cu firmamento di MOU aki, Aruba ta drenta den e proximo fase di refineria. Cu ta permiti nos bay negocia cu otro partidonan interesa y mi tin cu bisa cu ya caba tin un lista di riba 25 compania cu a expresa nan interes y den ultimo temponan aki, mi a bisa algun cu proposicion hopi hopi interesante. Sin embargo, nos no ta por drenta negociacion cu nan pa mira con serio nan ta y si nan ta cualifica realmente pa por run un industria manera cu nos tin na Aruba. Pero awor esaki ta bira posibel y mi tin cu bisa cu nos como gobierno, nos a dicidi, nos no ta bay limita nos mes solamente na 25 nan aki, sino nos ta bay haci activamente, nos ta bay busca otro interesadonan tambe. Ya caba na Washington, nan a yega di pidi nos pa nos haci un roadshow hunto cu nan na Houston, pa mira, pa ya nan tin mas inversionistanan cu tambe tin interes. Nos meta ta pa e miho partner pa Aruba y esey ta loke nos ta bay busca. E comision cu ta bay encarga cu esaki ta bay wordo forma dentro di poco. Awor aki nos a atende cu e comision cu a negocia pa nos sali for di contrato, pero otro comision ta bay encarga pa nos busca dus un partner adecua y ideal pa Aruba. Y riba peticion di sindicato, empleadonan tambe lo wordo envolvi den e proceso akinan. Pues, nos ta buscando un partner serio, un partner cu tin fondo, un partner cu por inverti mesora den refineria, pasobra falta mantencion, cu nos inversion mesora, pero no pa keda na idea di un upgrader. Nos ta buscando un partner cu kier upgrade, mehora e refineria, asina un state of the art refinery of industry, pa asina e ta cumpli cu standardnan medioambiental, e ta paga su fair share, e ta trata su trahadornan bon y e ta un bon partner pa Aruba en general. Esey ta pa e refineria. Mas interesante, esey termino mas corto, di terminal y waf. Cu firmamento di MOU, nos ta bay control tambe di waf y e terminal. Cu tambe mester di su mantencion cu no a tuma luga. Tur hende por ta corda, e bon temponan di Wickland Oil, caminda cu nan ta opera e tankenan aki cu hopi ganashi. Cierto cu ultimo tempo, lamentablemente, a neglisha e tankenan aki, y apesar cu nan falta hopi mantencion, nan tin un balor si hopi hopi halto ainda. Y gobierno di Aruba lo percura pa e negoshi aki, e parti aki di industria, bira un hopi exitoso, genera entrada pa gobierno, ta loke nos ta buscando tambe, y crea cupo di trabou. Awor, y un otro beneficio hopi importante pa e terminal ta, cu e traspaso akinan FMSA, cu ta esun encarga cu e fuel supply na Aruba. E compania FMSA tambe ta mantene e tanke y instalacion su mes, y no ta depende di Citgo. FMSA tambe ta haya control tambe di instalacion crucial aki, cu por suministra fuel, cu no ta bay tin interupcion e ora. Y hopi importante, FMSA no tin nodo di bay paga e throughput fee mas tampoco, cu awor ta paga, cu e gastonan ta baha.